Ang wanchuka tai political ni bagai kok salia tamni kai galimano comment box rogo tai onek no ma bu pharang tui baksa kok sanai tungdu ngai mono nugui ang ekdom ngjaya ba onek sitra jago mahairong nata ngai mono tui no wanchui agoi tei moro haike rajniti political niti kok salia ni wanchumani tongoi mayang thango je 5 tarik rokni je 6 tarik rokni mia thane skang rokni nukhangai ma bwkha ekdom tamjani hang phaio tamni ngai chin Tripurasa tan bai omage thokijak tongna nang amoni bagui ma sao haibon truk truk yakari nai mo onek sitra jini sing oro taklai o political logo sin election so impact election ni jini bas sing oro nok manani huk manani ai manani omni bilip takhadi bas sing sini sakbai thangji basa naji tamni ngai joto jinis joto ongkorok mani khunui nini hamnani chanani omo sorkar mangberna sing saksa khaina no omono nang borong bilip khaiwi ba borong বিশ্বাস khaiwi khaji rinai borok to je mansa borok ri tongnai sing mosini sakbai thang khai samung khai thanano haisi gamno ang sanamo sungo je political ongti bokrong nos tongwi ekdom nainai tang mo hain amrok ko tik tangkoni taklaji rang tongai sing joto nang mano joto no khaimano haisi nang o bunyo neta peta salamna bagui oro support khai jekono jaga function mangkhang sirok hogoi thalayo sing eda gari kalayo mal gari kai thalayo yang neta petra ka luxury gari kai phalisene borika chorika tiye ama hakin sing hezmara o borok je mane program ngai thamani yagolo thijak mangkhaba nukha duijona bri election ni sinemo nge mo hai gari rok onek sebo kri ching ama hai function tam song ba program rong khatra ko sing thana ko gya tamni gom ekdam baksudi khaimasi public rong no se islamasi wan chui nei ama hai kin eta petra ko ma ki islamai to ni bai mo ekdom sitra jinis political chini india o semo ama hai besir bak choli ma hai program nani function nani jaga jaga borok thani futhumai ongkolanya ni chiro hoklanya ni onyo country rok ama hai basic kom omono jotono no sanamo sungo ba request khaijamo sungo je political khlai tongnai rok takalai salsa jotono saiman thango bo lama tui samung khai borok janta rok no sia salam toni ba ekdom sitraga salam toni tabuk ketal bai ko haino job scam bai kha mukumo scam bai kha joton truk te bus ngnai tabuk to mandrop sigo mane ek mas ng drop sigo je keplai ngai tak belekenya scam soling thangrana tabu 6-7 mas omo kahai tamni next election tei 4-3 bosorni kesarosi anga সময় ko bor kam kaham khai phunu banai moril reality ko ang ro saikhanari tani o tabu 1 bosor haike borok ekdom samung markani khai tongrana sing oro borok oro nung press rok khaimanu glak ba kok samanu glak omno tui omhain siring ge jekono samungno khai thangrana ngai tei onyo phurung gang kai tei next year mane phaiti next election phaiti o gana rok ongke borok ne khaino ker khai bisine public rok no imo hai ngnai ngai no tong nor go nugui tong an ko ko bije sari ba nor comment kai sari please nor no sanamo songo janjani focus career ro reading o political tari baji osno ko borok ni bagai ba jeneta petrong bagai sing oro nung amai party khai ang mai party khai oro bulai tok lai ama herok tong sing kabang manuk tong amo trok tang baji mo ekdom chingno si sia ekdom cover slami ton chingno te kaisa ngai butuwa slamai bo tongo tei ching nugui bo tongo nukphan ching siring ma tongo tamani bijing kok sanani kun power kri ba satogya suku singya question bo khaya amro khai ching jotono ongbi tongbai tabo beko sini sikla rok biko educated borok rok biko tamno snu yabla kok samarok ta mane o job scam ti manuti amo takbai one manung tongo tai takya phone khorang ti sene kri tai siring thama kya apro jesi rok khonai rok omrong tui khorang ti sata nang asuk jini political no bakha ri bo grano hamjago te bini party khainai neta petarong hamjago kai ang khud no sawana Tripura mota khayo ba ang takai sajak liya party rok nang sajak liya joto party no nota joto no scam ang scam joto no mili laijak omahai mangsi omono norok no request khaimo sungo oro political tak lengdi osuk siko non career focus khaji non je kamo focus khaji
tak ang toi kama political no yakari onyo video dana start khajinai tamni ke phatsa direct hangai views kisa down ong thane problem thane amai truk yakarani site goi tongo tabo ang tekisa channel bo khlongnai tongan blogging channel oro kabangma ang video no danai tabo kha mo month ni last digi rok khlongnani an target tong tongo 30 tarik 1 tarik mo man pai tamo mas pai ta channel khulongnai orok kabangma blogging video khainai norong interest khairnai kabangma borgwani malai ching Tripurani celebrity rok bai sing amrok haiki nalai tongthogoi tongnai mo je political nai tonai rok please sing important jinis rong naidi swngjang no naidi sini education ni cherong no phwrwngdi janjan bwsapati rok no poridi siridi teb kaham khai जों मनो नायै अर' अंखै तंखाय आमनो पाइले गेला असंनो पखामबाय